Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 1 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, mawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 14 ma, ka naˉ 18 ma. Awˬ lawn k'o, nawˬ chi hk'e k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ puiˉ. Ngaˬ lehˬ haꞈ pehˉ uiˍ ve, ka tiꞈ yeˬ ve leh te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ te yaꞈ ve venˇbaˆ awˬ pon, yawˇ hui ve yaˇ shehˆ co awˇ co htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, nawˬ k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ la puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui miˬguiˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ co-e maˇ heˆ, chaw paˉ teˇ co-e ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, haiˬ jaˇ ve chaw heh vaˇ heh teˇ hpaˍ, chaw haiˬ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, daꞈ ve awˬ meh kaꞈ maˇ g'a taˉ. Awˬ meh tiˉ k'o bvuhˬ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve awˬ meh maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ nyi bawˬ ve yoˬ. A shu teˇ hpaˍ le. Jaˍmiˍniˍ hk'aw lo Hiˉtaˍlaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hkawꞈ laˬ te leh 10 laˬ g'aˇ awˬ kaꞈ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ taˍ ve yoˬ. Osama bin Laden meh ve kaˇ laˇ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve yaˇ ceˬ k'a, awˬ ceˬ yaˇ ceˬ k'a yehˬ lonˉ World Trade Center htaꞈ te luˬ ve pa taw, yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ shu k'awꞈ te luˬ taˍ ve yoˬ. Saddam Hussein hpehꞈ ve yoˬ. Iraq mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw k'o Baˍbuˍlonˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Saddam Hussein k'o, Libya ve Gaddafi meh ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ ma k'oˆ k'o, aˬ naˍ sheˍ yawˇ hui ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh chaw maˇ maˇ tuꞈ hkanˍ tuˬ, mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ, mvuhˇmiˬ luˬ tuˬ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui suh kaꞈ daꞈ ve awˬ meh maˇ cawˬ taˍ ve chaw haiˬ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui yaꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ taˉ leh, ciˍ yanˍ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 21 leh Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 33 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Heˍsaˍkiˆ ve yaˇ paˍ Maˍnaˍseˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, 12 hk'awehꞈ tiˉ sheˍ. Chi pa taw, Maˍnaˍseˍ k'oˆ ve jawˇmawˇ chi Heˍsaˍkiˆ geh paw la ve yaˇ paˍ hpehꞈ leh, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ. Chi pa taw yawˇ suh la paˇ neˇ. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'a suh tuˬ yoˬ hk'a leh gu tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ jaˇ ve pa taw, 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˇ ve, a shaꞈ caˉ piˇ a ve 15 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo paw la ve yaˇ paˍ Maˍnaˍseˍ haiˬ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Yawˇ ve awˬ viˉ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ hkawꞈ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ ve aˉ yaˇ veh la ve hkiˉ liꞈ hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve shaˉ hoꞈ g'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ te teh leh oˉ k'oˍ pui ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha maˇ k'oˆ, Aˍshaˆtaˍrehˆ g'uiˬsha maˇ k'oˆ, Aˍsheˍlaˆ g'uiˬsha shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'aw hk'oˆ lo suh cehˬ hawˉ lo Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ sheh yaꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve ceˇ. Maˍnaˍseˍ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ ve tuˉ tanˇ kuiˬ kaꞈ te teh ve, meuꞈ keu shiˍ aꞈ tuˉ tanˇ tuˬ ve tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te teh ve, Maˍnaˍseˍ yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ kaꞈ Hiˉnoˍ lawꞈ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca tuˉ tanˇ ve, yaˇ kaꞈ tuˉ tanˇ ve htaꞈ kaꞈ te ve, yawˇ mawˉ te ve faˍ te ve, a nyi ma pfuhˇ jaˇ, mawˉ te ve faˍ te ve htaꞈ tiˉ g'aꞈ henˇ leh, mawˉ te faˍ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ awˬ co-e htaˇ yehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ chi Maˍnaˍseˍ awˬ co-e htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ ve awˬ suhˍ teˇ hpaˍ lehˬ hkui mehˆ shiˍ hk'a gaˬ kaꞈ teuˇ a ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, Maˍnaˍseˍ htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ Maˍnaˍseˍ htaꞈ pa taw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ maˇ maˇ g'a shonˇ ve g'a suh ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Haiˬ jaˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ, haiˬ jaˇ. Chi hk'e taw taw haiˬ ve jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ G'uiˬsha chi Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ htaꞈ tcuh leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ g'aˇ lo k'ai leh ca bawˆ tcuh leh, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Maˍnaˍseˍ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ lo shiˍ k'ai leh oˇ kaˬ lo sho hkeh hpeh tiꞈ-a tcuh ve yoˬ ce. Sho hkeh hpeh tiꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Maˍnaˍseˍ lehˬ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ la ve yoˬ ce. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 33 maˬ, Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 33, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Maˍnaˍseˍ leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve htawˇ, yawˇ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ htaꞈ ca bawˆ la tcuh ve yoˬ. Yawˇ hui Maˍnaˍseˍ htaꞈ sho caˆ yuˬ hpeh leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e g'a hkanˍ ve teˇ nyi nyi ma k'awꞈ nuˇ la leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Maˍnaˍseˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ Maˍnaˍseˍ lehˬ G'uiˬsha chiˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Maˍnaˍseˍ lehˬ, Giˇhoˍ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo te leh awˬ na hpawˇ ngaˇ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo hk'a gaˬ, Awˇhpeˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo cawˬ ve laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ mvuh piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve hk'a dehꞈ gu taˍ ve venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ te teh taˍ ve awˬ nu ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ leh, hk'aw hk'oˆ lo leh awˬ nu ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ lo yawˇ te teh taˍ ve tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ yuˬ baˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ venˇbaˬ lo yuˬ k'oˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo teh taˍ ve tuˉ tanˇ kuiˬ htaꞈ htawˇ yawˇ k'awꞈ gu te leh, oˇ ve awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yawˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ nu ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ piˇ sheˍ ve htawˇ, yawˇ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ tuˉ tanˇ piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Maˍnaˍseˍ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh leh, Maˍnaˍseˍ chi hk'a peu-eˬ te yaꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ gu te luˬ leh, tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, yaꞈ nyi heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍnaˍseˍ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ yawˇ htaꞈ pa taw chaw yaˇ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ taˍ ve, a shaꞈ sho taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ca k'oˆ k'o ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ lawˬ hkawˉ k'o, G'uiˬsha chaw venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve law k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Maˍnaˍseˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw lehˬ maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ oˉ k'oˍ pui taˍ ve pa taw, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ chi shuiˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Shuiˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui ca dawˇ nyi htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ceh ceh chi taw tawˆ haiˬ ve jawˇmawˇ htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve lehˬ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ law, ngaˬ hui dawˇ nyi nyi le laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ yawˇ Yeˍsuˆ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ lo gaˬ-e ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma daꞈ ve kanˉ te-a leh le, shu htaꞈ hk'aˬ ma ga piˇ-a le. A shaꞈ teꞈ ve teˇ co shu htaꞈ g'aˇ leh leh chaw hk'awˇ te caˇ ve a, teꞈ chiˉ kaꞈ daꞈ ve kanˉ maˇ te te. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hku hawˉ hkanˇ te leh uˉ peunˍ la ve teˇ yanˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ lawˆ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawehˇ a ceh te leh, laꞈ ka hk'oˆ lo ve chaw haiˬ lonˉ chi kaꞈ Paˍraˍdiˇsuˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ ve dawˇ a nyi. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ, daꞈ ve kanˉ maˇ g'a te-a sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ yuˬ law kaꞈ, yawˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh awˬ pa geh k'awꞈ la htaˇ awˬ pa lawˬ hkawˉ ve, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ. Chi ceh tiˉ g'a k'oˆ a sheˍ ve, k'awꞈ caˉ leh k'oˆ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ ve yaˇ tehꞈ taˇ shuˍ laˇ, nawˬ aˉ hk'aw lo g'aˇ hpfuhˇ caˇ leh kanˉ te ve awˬ ceˬ hk'e ceh shawˍ laˇ k'oˆ a te ve maˇ g'a k'oˆ taˇ. Aˉ poꞈ ha yuˬ vaˇ, hkuiˉ nuˆ ha tcuhˉ piˇ laˇ, laꞈ peˍ ha tcuhˉ piˇ laˇ, oˇ chu jaˇ ve yawˬ ehˉ ha dawˆ pawehˇ ha te. Ngaˬ yaˇ chi ponˬ laˬ htaˇ mehˇ ve chi beuꞈ mawˬ ve, ponˬ laˬ htaˇ suh ve chi beuꞈ k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ leh, te yaꞈ aˉ ve awˬ shinˉ yuˬ k'ai taˉ ve htaꞈ maˇ nawˇ leh k'awꞈ la ve ha lehˬ jaˇ leh haꞈ yuˬ leh pawehˇ te piˇ ve awˬ pa. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ la puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ la ve, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Teˇ maˬ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ-oˆ. K'awꞈ gu tuˬ awˬ pon nyi ma htaꞈ gu-oˆ. Nawˬ ve leˆ paiˍ leh miˬ chaˇ hk'oˆ mui a ve haˉ pawˆ tuˆ loˬ, taˇ k'awꞈ mui tehꞈ a taˍ. G'uiˬsha geh haꞈ jiˆ k'ai. Ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve le. 51 awˬ tawehˇ 7 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ-oˬ, ngaˬ daꞈ la kehˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ tcuhˇ hk'a laˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ vaˇ mui aꞈ kehˉ hpu la tuˬ yoˬ. A shu le chi hk'e te laˇ g'a ve G'uiˬsha tiˉ yoˬ le. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ-oˬ, ngaˬ daꞈ la kehˬ la tuˬ G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve, vaˇ mui aꞈ kehˉ hpu la tuˬ tcuhˇ laˇ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve chi pa taw, yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh haˉ k'awꞈ laˇ-oˬ ve, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh taˇ k'a suh chehˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˍnaˍsheˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'a te yaꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ te luˬ baˬ peuˬ leh, yawˇ maˇ te taˍ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ kaꞈ, awˬ pa geh chehˇ htaˇ, awˬ pa hkawˇ maˇ na taˍ ve teˇ hpaˍ, yawˇ venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ pa geh k'awꞈ la htaˇ, awˬ pa awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ te taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ, kanˉ hk'aˇ awˬ suhˉ, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Sawˉluꞈ htaꞈ Pawˇluꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ceh tiˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve, teˇ pawˆ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ceh tiˉ venˇbaˆ g'a ponˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, venˇbaˆ hpehˇ la puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a peuˬ le ve hk'e le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chaw daꞈ chaw kehˬ maˇ heˆ awˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ piˇ peuˬ leh daꞈ la kehˬ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ a leh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ leh maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ ve a shaꞈ awˬ suhˉ g'a taˍ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ha pehˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ la puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ jaˇ ve jawˇmawˇ Maˍnaˍseˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ g'a ponˬ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. A shaꞈ hu ve kanˉ g'a te ve, g'a toˇ g'a yiˬ ve, g'a k'ai laˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon g'aꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ awˬ hk'aw lo co caˇ leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ gaˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ taˍ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve, awˬ to awˬ pon chehˇ ha cawˬ sha ve nyi ma awˬ pon dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kanˍ tanˬ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'aw nyi leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ la piˇ-oˬ meh. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo Ngaˬ ve baˬ yaˇ hpehꞈ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ. Ngaˬ co ha venˇbaˆ awˬ hk'aw suh chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ awˬ g'euˆ ngaˬ awˬ hk'oˆ baˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ haꞈ ve pa taw ngaˬ htaiˍ hk'awˇ g'a ve. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ, awˬ suhˍ hpehꞈ. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ nyi ma pa peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ peuˬ. Ngaˬ ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve, ngaˬ co ha htaiˍ hk'awˇ kuiˬ lo gaˇ peuˬ ve, gaˇ peuˬ ve. Ngaˬ venˇbaˆ hk'aw chehˇ htaˇ, yawˇ po ka te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve, ngaˬ nyi ma naˆ hoꞈ jaˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ haꞈ ve pa taw ngaˬ htaiˍ hk'awˇ g'a ve. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ, awˬ suhˍ hpehꞈ. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ nyi ma pa peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ peuˬ. Ngaˬ ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve, ngaˬ co ha htaiˍ hk'awˇ kuiˬ lo gaˇ peuˬ ve, gaˇ peuˬ ve. Venˇbaˆ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hk'aw nawˬ baˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ awˬ pon mvuhˇ naw yaˇ k'awꞈ gu taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awˇ pa taw, Yeˍsuˆ haꞈ ve pa taw ngaˬ htaiˍ hk'awˇ ve. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ, awˬ suhˍ hpehꞈ. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ nyi ma pa peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ peuˬ. Ngaˬ ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve, ngaˬ co ha htaiˍ hk'awˇ kuiˬ lo gaˇ peuˬ ve, gaˇ peuˬ ve.